Is mis Niamh is afar go bhfuil a cártagrím a bhí fudach an éileann Meòrachadh, an téileann scianach áling. Ní, ja, un, táisí. Tá Chomraich a bhí fhèin plachs na Rudan shìmplidh seo. Stácha go bhfuil ar bethe cadan sochgar. Traffic ar an éileann scianach an dé tarcúí Ro-ràdh. A chaile ítear dáirinach. Sinú hén, na sláte. Come on, chine déine. Tá ura trí aice agus rí dèanamh nar a héite amach. Bhfuil deislis an seo. Hai ma. Am san tre seo, cainnicí mírí duine ácha éile. Wow! Blasta. Agus dhéobh mí amach mar a bhíos iad sin a cárachaidh. Blasta. Rudan, Beaga, Bòidheach. Ha bhí fhèin talchas mór a bhí ùrachaidh, neá bhí Cruthachadh ar Rudan min chuirsin taith. Tá tar céithe bhaint san túil, agus chanéim sin a bhí ceannach stúthan fat na húine. Nam ópar ha mí sé Cruthachadh suspint stigeach a cha mí cúteach ar san niúntachaigh a bhí cruthachadh leis na timcheall orm. Misha dal chanja hegri Danielle, neach tócail Ialbhain a hair a bhí fudach an sa bhana-campachaidh ar a bhéal bonny ar san bliana go Glainne. Ialbha agus rainní táiríonn tuhastaithe a chéin, agus ha Cruthachadh ar sean Rudan nuair a suirincí. Ha bethe sa bhan an cáinead a bhí taring a gása, mar sin ha mí ar san tuigh aon amach. Sean bhana-campachaidh. Wow! Bhánaí. Seo fearm bhí mé cóchgarach le sealaíomh chomraich in sófacham. Fearm bhí mé gáil Meòrachadh. Táim. Agus an bhreiniú tar a chéin? Roimhpe a ùrachaidh an chéin, mar an upholstery sin, na cupboards, yeah, roimhpe a ùrachaidh. So Danielle ha seo an bhana-campachaidh, ins go mbeang. Seo Bonnie, seo an taiachgam, bhí mé fudach an bhan seo lán uine. Fat na húine? Fat na húine, seo an Agus taiachgam. cimar a hasin? Ha go má, ha chóirdagrím go mór, ha tóir suirse ann, suiring an seo lán uine. Ha mé fedach go bhfuil bhan seo go má luxurious an an dóigh, seo an trés a bhana-campachaidh, so yeah, ha tóir agam an bhan seo, so ha kitchen agam, ha big fras a ùrachaidh, so I guess ha sealaíonn mar seo agam, so. JB dèanamh ag an aice an seo, bhfuil Cruthachadh acha trí dhéanamh sa bhan? Well, ha tóir Cruthachadh agam, bhí mé bheachar tóir uirneachadh nam únar sa bhan, bhí mé Gluaichetar, agus orna piano go deach an heo, agus bhí mé sein, sé úntin a ridin a Charlotte, an tíadach a bhí a léibh le coffee nam live, ag an dóris like sa bhatain, so. Ha sinna cárta grúm go mór cúteach. Ha mí a géirí bhan ag únam ha mí smaoineach a bhfuil tips an beagan gá stácha? Fai bhan agus like fíocha, tíadach fíocha agus beagan chuig na ridnathe I féimachar. Yeah. Cha bhí fis ag atáiseach, so dúnsaigh bhí mar sin na ridan a bheith mé féimachar, so inis ha ùrachaidh agam. So thuirstúgann de rainú táirde seo ó hain, stácha gnuúta sealtaing gáin Rudan Ha mé féimachar bec an taig má ha géirí. Ha bec an óbhar agam na dhéanamh a bhar san taig a thurscáil. Ha, go déanamh. So, sé sean blanket ha seo, ach fé mé cuairstain a dhéanamh. Féimi tú sealtaing gá ar chaneal me se clachte seo ítear. Danielle mis a clachtú seo, really good job. So, ha mé has a dún sa hiúg. So, fé mé un stitch a dhéanamh. Chanéim a bhí má ar tíach bacon spars nach Yeah, well, go fáil seo Danielle mé ítear mar seo. Ach, sin an rud bhí an bhannaibh, ha mé an cánaí dún sa hiúg sciúlainn oirre.
Okay, dan wil er zo'n show in. Ha? Okay. So, Yeah, do you have me Jana? so cur de lappen Okay. Agus ní mission foot pedal. Okay. So, cum díach agus sinne, ha fuidir sig leor. Okay. Sinne! Bhí feice lachar do again. Sinne! Okay. Wow. Wat zijn er gewoon firste? Firste? Yeah. Agus shìmplidh. Yeah. Yeah, that's so cute. Aww. Okay, right, and I'll fit this one. Yeah. Sinne! Sinna. Zo goed snak, kan je Yeah. Fat in de shower. Fat in the shower. Sinna. Sinne! Ha mi mo beò-ghlacadh le bhan Danielle. Ha dulich cyn faramet a bhí orm, agus han operathe Danielle a chuiristeach an jongantach. Han drach sáríte a her, car cultach rí persa beáthol Danielle hain. Ha bhí a dúscaigh do chuirsteach le nátar, agus a bhí a cur jólasan as cún gnáichin a tars társ beanachadh. Han dòigh-beatha seo a cur na mo chuine nach chéil féimacin Meòrachadh san tolachas a thuirstcuing. Bheit chósnach a bhí a feiking na rain Danielle leis bhana-campachaidh bonny, agus díreach a feiking dé cho firiste sa bheit Ruth a Cruthachadh. Bheit tarstarm hénas muinechaigh gin buring á Ruth mar sinna dhéanú socha, han bhan leis a chéad fríor bheit gása. Ha mi a facail an ilainn son mhlia a dhéanamh gan Chomraich gus coinneachadh rí Abbie. Téile a ha cúteach beá sa bhana-campachaidh lean úine, is hi gascetachaigh le Glainne and Abbie van Cruthachadh. Ha seo úpsa cultach rís an crang, ach steroids. Oh wow, no seriously. Seo díreach Aling. Ha Abbie a dhéonscáil gur seo únjin a hatachinn a seád san ládach ein Glainne and Abbie. Bha mi a riamh deil a chad do góprich mi riamh leis. Chanéal bhean acham séir san scetachaigh, a cha sin dul a dhéanamh rudcin snach san a char. Ha bhí a siúraigh nithean a chatach a ferach gin cultach rí bhí ládach ulian, ha a tarst fós sin agus ceangal rí nátar. Oh, Shell? Oh, snog! Carsgeoir? Ha, sin ho snog. Thank. Ach, Danielle atcin mar seo chomá son Glainne and Abbie. A bhfuil atsin a seád out. Ha, anna hin. Right, and sin. Ha fóim nan town agus a bhí a scrút ag gach boilscaigh de Glainne a socraigh nan smointin acham. Ha rút chósnach mi ein seo ar beò-ghlacadh chóslútach is san a bhí a céad. Ach, ha mi smoinnechaigh, well, sa bheithe acham hain, ha mi sin cánaí an cafach. So ha go measnach díreach a bhí a dá na slútiche. Oh, ha fiúing an seo? Wow. An bhí seo mar san rutacin. Bhí. Yeah? Ha sin ho snog. Oh, Shell. Oh, stalum seo. Bege mar son pendant. Yeah. Ha gach pís de Glainne and Abbie a giúling a dheachtarí hain, agus le bhí a Cruthachadh rutcin leis, ha bhfuil tarst beithe as ùrachaidh. Okay, an sin rutcin leis. Sin. Yeah? Mustá sé sin a fas Cruthachadh, ha Abbie a liceil gá súla thors timcheall a bhana-campachaidh. Ha seo go macúil. Ha beithe a bhan a níos gam ó hálaigh, ha seo míormhalach. Dé sin dá dhéanú leis an Seaglass seo. Ha mis mention gevige ma manishin sun catchers, no dit again martin. Oh, bhí sin mar san a char acham actually. Well, ha mis mention son and cara kit.
Stocha Rudan beag. Sian a cetna? So, ddim sin string, cael mar seo. Okay. Ddim sin písfich, Yep. agus nitúh Oh yeah, okay. not seo. Mar seo. Jeva tar starste Janus thummer seo. Nu de bha mi ógach, ládag mi Glainne na mare, hula. Nu de bha mi in line suited acham. Ach, nu de bha mi 7 no 8 ceannach mi sheet to the making kit. Agus sinné. Agus Jehig arsten a yere. Well, ha tór Glainne na mare acham. Agus bha mi swin sin, like Janie. Ha Jirach a shouting nach Rutan mar seo a bhí cosco. Ha, agus ládag mi seo agus seo, so díadach seo. Yeah, Chine. Mi seo agus sinné. Yeah, Rutan van naringach. Choma. Hai hos knock a bhí Dèanamh seo at sa hais na géisteach rí fóim na mara. Ha, hai hol snog. Oh, shall seo. Bhí seo hos knockar san a bhan. Wow, ha sin a coit homa. Thank Abbie. Shed a bheithe. Hanna Niamh a ha Abbie a Cruthachadh a sealtain go nuair Rudan beaga bòidheach a híon bhna stúthain a shìmplidh agus as nátarích. Ha beagan a bharach opair a dèanamh gach pís nas luachmhór, ha unas teangail ar a hon, or sé héin a Cruthachadh. Thug a bhí Cruthachadh corm gá gabhal ar mo hochar, ha nátar a táirsiú tar bheachcan agus stúthain. Ha bhí a ùrachaidh a coinneachadh a chlachadh do bhach menime agus a bhí a Cruthachadh a cheartthó buanachgal rís an rút críochnaíte. Imig rút ar san Meòrachadh ar an turas ata jachi.